Shalom. Martang yang nahohom maita di bagasar ruatabe. Amin. Selamat Paskah ma dihamu salutna ruas nihuriata akana hianolongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Selamat Paskah ma dihitan Namar pungu dohita musesa darion maka lason haheheon ni Tuhan ta Yesus Kristus sian namatiani marwaso situtudo haheheon nai lao pamateon waso ni hamatean asa mangulu akan namate. Ima tutu atong tapuji jala tapasangap ma ibana namar muliai marade mahita sian ede buku ede nomor 30 ayat sada dohot di ayat 1 ayat 3. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi porbadia natu mo palangit do tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani nunga tutu hehe ibana arion dona jinadihon ni Jehovah marolopolop jala marlas ni roha mahita disi batu naung binolokon ni akapade bagas ima gabe batu parsuhi pinamasa ni Jehovah doi halongangon doi di matata. Haleluya. Martangi yang mahita
Ale Tuhan Yesus, Tuhan nami, nama dok moliate do hami tuho, ala ditalu hokodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamate ammi. Ala disodangi ho tanoman nami, asa marpak kiriman nama ngudu hami, ala ni haheheommi. Dang pola be mabiar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian hahuluman tu hati uron, sian hamatian tu hangoluan, atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloyo ari-ari, pasangapok ko di bagasan haporsian na mangolu, pai masat hami tulabungmu, amen. Marede maita sia buku Ede nomor 10 ayat 1 ayat 2. Tatangi homma patik ni debata di pesta parjolo haheheon ni Tuhan Yesus sadarion imana tarsurat sian panidangion haporsion ni AKBP bidu onom tahaporsiai jala tahati dakodo debatado patupahon haluaon ima haluon sian dosa sian gomgoman ni sibolis dohot hamatean nang sian ragam ni waso namarolo tuhata ni debata sian nasi dohot olong ni rohani debatado di patupa haluau ni marhite-hite pakok kopon ni anakna nasa sadai Tuhan Yesus Kristus namate di hau pinar silang na tuat tu banua toru dung ditanom jalan mangulu di hari patuluhon dalan majalo haluau ni ima marhite haporsion na tinibuhon nito di perbadia jala haporsionido dirajumi debata gabe hapitoran ni jolma ia haluoni hamuliaun ni debata dohot atuaun ni jolma idoi nunga malua na porsiai ati pegodang dope parukilon si bolusonna di portibion sa di palua asini rohani debatado na porsiai sian ragam ni mara dingolu si ganupari dingolu perdagingon nang partodiope manang marsa halak manang marsa punguan hataridaon ni haluanido ngolu ni naporsiai di portibion ima ngolu namar habadiaon namar parbue aka parbue ni todi marhite podaon tadol hoddo naso adong haluon na asing sian haluon na pinatupa ni Yesus Kristus jala Yesus Kristus sabindo na puna halak
na pinaluanay. Nasotarapas sibolis manang akawaso na asing be na porsyai sian gomgoman ni Kristus. Alani i tatulak do poda na madok. Boy jolmai paluahon dirina sian gomgoman ni dosa. Sibolis dohot hamatian marhite na manindakon hariburon ni portibion. Laos tatulak do poda na madok. Usaho ni jolmai sadarido na manotuhon haluon na atong rak mangidogogo mahita sian debeta lau mangulahon na hombar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Marede mahita sia buku ede nomor 20 sia. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martamiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargogo naso atu dosan pardengga basa doho jalaro di saleleng nileleng na do asini roham sai mar parmuati maroham di hajahaton nami jala sai unang be ingot akadosa nami. Jot-jot do mardosa hami marado pokko jala jot-jot do sungguli hami rimasmu marhite siam pangalosion nami unang ala asini roham sayurupi mahami o ale Tuhan debata hatuan nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Para siroha jala pardengga basa do Jahoba. Lambat tarimas jala para si roha godang. Dang dibaet tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibalosson tu hita hobar tu akka hajatota. Songo nasi ni roha ni amana mida anakna. Asini roha ni Jahoba di akka nama kabiari ibana. Asa ngapom ma di debatana di Gijang. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 632 ayat 1 ayat 2.
Purpuk epistel di pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus sadarion imana tersurat di Yohanes 20 ayat 1 ayat 10. Dungi di ari parjolo dung salpu ari sabat lau masih Maria Magdalena sogot dina holomi dope tu tanomani jadi di idama naung dihidat batui sian tanomani. Jadi borhat mas si Petrus dohot sisian nasada nari jadi sahab manasida tu tanomani. Jadi di pauduk madirina di idama pea aka pangalilit alai dang bogot ibana. Anggo seka panaputi ni uluna dang rap dohot aka pangaliliti pulik do dibalun tu ingananna. Aidang dope diatu sinasida hatani surati namandok ikon hehe ibana sian namate. Ido saatna martua do akan natumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Maredema kori ina
Marete Mahita siang buku Eden nomor 675 ayat 1 ayat 2. Taha tidakon ma hapor siautai songon nahina tidakon ni dongata sapor siaut di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo soah tudosan natul mo palangit dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuon ni si Maria naga begabian sianton di porbadia andorang soha bubuan ido tuata natumaon na bernit di panguman ni silatus namate tarpajal do imana dihau pinar silang na tuat tubanua toru dong ditanom namula mangolu di hari patuluhon namanai tu surgo lauhudul tu siamun de bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi alat na mangulu dohot namate au porsia ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panni halak Kristen akan nabadia dohot dia hasiasan ni dosa dohot diatai mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dia nguluan nasora sudah amin. Maredema Kor Ebenezer. Tabigema titing namasa naneng di huriat tahun. Tabigema titing namasa dok neneng masa di huriata minggu pasca naparjulu minggu tanggal 4 April 2020 sada. Selamat hari Minggu ma tu sude ruas namar pungu sadarion tarlomobi ma tu ruas na baru mar minggu di garejaon hami parhado do ruas pasaton selamat datang
Jala turuas nama ulang tahun di hari hatu tubuh dot parsaripeon mulai hari Minggu sadarion 4 April di 10 April 2020 sada hami parhadu dot ruas pasaton selamat ulang tahun. Tuhan Yesus memberkati. Himbauan gereja kepada seluruh jemaat. Demi terhindarnya kita dari virus COVID-19, Majelis Gereja menghimbau kepada seluruh jemaat yang berkumpul mengikuti kebaktian di gereja ini agar tetap mematuhi protokol kesehatan antara lain cuci tangan atau menggunakan hand sanitizer, memakai masker, menjaga jarak. Yang kedua, jangan meninggalkan sampah di dalam gereja ini. Tikting nama ragam, na parjulu, guarni minggu, pesta parjulu parningotan haheon ni Tua Yesus. Napa 2 tahun topi minggu, huaso haheon ni Yesus, puasa kebangkitan Yesus. Napa tuluhon minggu keluarga huhut pasaton pilihan bulanan tu bulan April 2020 sada. Di hari Minggu sadarion songona somal di minggu parjolo ganu bulan tapatu pada minggu keluarga jala laos di minggu na parjolo ma hita pasaton pilihan bulan atta tu bulan April 2020 sada. Tapasa mai di bagasan lasni roha. Nah papaton na seorang. Nah di hari Rabu tanggal 31 Maret 2020 sada nunga di basa-basa hotuata sada dana bawa di keluarga ni amata hapardide inatai be buru sibarani sian wektulu hipas do danaki suak songoni nang natorasna. Nah palimahon pesta paduaon hari haheon ni Tua Yesus marsugut di hari Senin tanggal 5 April 2020 sada ima pesta pasca paduahon marpungu dohita songon parmingon nasomal masuk pukul 10 wib maringanan di lantis sada sesuai program ni huriata patu pando disi penyematan ulos tu sude ruas ni huriata naung marumur 70 tahun tu gijang jalamar pilar dohita tu ulon diakoni sosial manang Karitas Emergensi HKBP tapasa mai di bagasan lasni roha paunopon konpen paralado dot keluarga dot na pensiun di hari Selasa tanggal 6 April 2020 sada di Patupa Huriata do konpen paralado dot keluarga suang songoni akan naung pensiun masuk pukul 10.30 wib maringanan di lantai sada asaria maaka parhado dot keluarga mado tisa titing neng marbagas titing paduahon naing manjalo paso supar bagas sama panguli Doni Andreas Kataren sarjana teknik anak ni amata R Kataren tubuh dinata R Buru Sinaga Sian Huta Jalan Perkutut nomor 51 Medan Huriah HKBP Pagar Nauli Resort Medan Millennium Dohot Orwana Sara Oktaviola Siregar Buru ni amata B Siregar SE tubuh ni inata Y Buru Manurung Sian Huta Jalan Mujahir nomor 40 Pematang Siantar Huria HKBP Siantar Kota Resort Siantar Kota Saka pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 April 2020 sada di GKPI Sriwijaya Nani Hubasan ni HKBP Pagaran Nauli napawaluhon titeng neng marbagas tikting parjulu naing majalo pasu-pasu parbagasam ma panguli Immanuel Christian Lumban Raja anak ni amata M Lumban Raja tubuh ninata wasija buru rumah pea Sian Huta Jalan Jawa Gang Ramat nomor 6A Medan Huriah HKBP Pagar Nauli Resort Medan Millennium dot Orana Florentina Perawati Buru Sitorus Buru ni amata Junjungan Sitorus Nahinan tubuh ninata Sentiara Buru Purba Sian Amborgang Peagaol Kecamatan Porsea Huriah HKBP Amborgang Resort Lumban Lobu Distrik 5 Tuba Saka pamasu-masuon di hari Kamis 15 April 2020 ada di HKBP Pagar Nauli Resort Medan Millennium napasiahon ruas parguru mulai hari Minggu sadarion tanggal 4 April 2020 sada gabi ruas parguru ma keluargi amata Gusnianto Nahinan
sauma buru samosir do dua halak yang nakonna nasida tinggal di jalan Perkutut gang Masjid Ujung. Nah pasapuluan penelitian sekolah Bible Pro obar tu surat sian ketua sekolah tinggi Bible Pro na rotu huriata taringotu penelitian mahasiswi Bible Pro untuk proses penulisan skripsi terhitung tanggal 21 Maret sampai dengan 11 April 2021 di Jalo Huriata do Desiana Tambunan tatangnya koma nasida napatupa penelitiani serah terima LPJ panitia pembangunan Huria yang lama. Di hari Minggu nanengro tanggal 10 April 2021 di Patupado serah terima laporan pertanggungjawaban manangna LPJ panitia pembangunan Huria yang lama nah sangat tertunda perjuluma dilapor hotu parhalado jaladung sidung sipul titingon pasatoni panitia pembangunan matu tonga-tongani ruas songondala tamadok maluate tu panitia naung pasikopon pembangunan di Garijata pasaton niruado tunasida ulos jalan resmi mah dibubarhon kepanitiaan nalama bakti Paskah di hari Minggu naroon tanggal 11 April 2021 patupani huriata do bakti Paskah tu akana turuas na adong di Ganupwik iman naung didaftar hot tu Huria marhite situawik nabi 10 tolu kategorial inahana mulai hari Kamis 8 April 2021 pokon ni kategorial inama marpi hadi masuk pukul 10 nomip maringanan di lantisada pinangidoma turuas inahana asaria malaho mandoho tisa na 14 papungu amplop tu dana pensiun HKBP di hari Minggu nanengro pasato pilihan marhite amplop dohita tu dana pensiun HKBP andorang sota puka parminggon manang sebelum ibadah tapasa mai di bagasan lasni rohata asabui mangurupi dana pensiun HKBP sialah hari dota hupasatami malui ate jadwal pertanyaan week 15 jadwal parhubas kategori 16 torop ni naro par minggu 28 Maret 2021 10 pitu nomor 10 walu torop ni ruas naro tu partangan pasion 10 sia torop ni ruas naro tu par minggu Jumat Agung tabereng ma di lembar acara nadong di hitabe tikting tambahan naing marbagas tikting parjulu naing majalo pasu-pasu parbagasa ma panguli Bribtu Mayor Pan Samosir SH anak niamata Serbon Samosir tubuh ninata Rospita Simajunta Sianhuta Jalan Kapten Muslim Gang Setia nomor 220 Sadasi Medan Week 2 Huria HKBP Bagarnauli Resort Medan Millennium Dot Orwana Esra Oktavia Simanukalit SE Boruni Amata T Simanukalit tubuh ninata M Surbakti Sianhuta Jalan Binjai kilometer 10,5 HKBP Hatopan Resort Hatopan Distrik 10 Medan Aceh Sakapa Masumasuon hari Sabtu tanggal 10 April 2021 di HKBP Bagarnauli Resort Medan Millennium torop ni ruas nama dohoti Maduna Badia Jumat tanggal 2 April 2021 bawa onopulum alak buru 100 onopulunom halak pare pengun Huria tabereng ma di lembar nadong di tabe mulai teh di utuata mulai teh ma di tengah-tengah ta Marede mahita muse sian buku ede nomor 56 ayat sada dot yudutna rapa pengupelian sada A dot sada B
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Paskah masalhut na dihita amang inang. Mauliate ma di debata naung pamonakon hita. Atong tajalo ma hatani debata di minggu pesta Paskah na parjulu. Na tersurat di Markus bidu 10 onom. Mamuka sian ayat sia sahatu ayat 10 walu. Songonon ma hatana. Alai anggo Jesus nang mulak mangulu sugut di ari parjulu dung ari sakbati. Di patarida hoddo dirina jumulo tu si Maria Magdalena. Sianido di pabali na julo pitu si bulis. Jadi laho mai pabuhot tu akka namadongani ibana na julo. Akan marsak jalatu matangis. Alaidang porsea nasida naung mangulu jalan naung diida si Maria ibana. Dungi di pataridahon ibana muse dirina tu dua halak sian nasida. Marupahon rupa na asing dinalaho marhutasada nasida. Jadi dohot ma nasida ro mamarita hotsa tu akka dongan nai. Alai nang nasida dang dihaporseai. Dungi muse uju hudul nasida mangan. Di pataridahon madirina tu nasapulu sadai. Di picang ma ganggu dohot jogal ni roha nasida. Ala soporsea nasida di akka naung mernida ibana. Naung hehe sian namate. Jadi nin nama madok nasida laho mahamu tuliat portibion jamita ho kamu mabarita nauli itu nasa natinopa na porsea jala tardidi dapotan haluaun alai naso porsiai hona uhumdo jala onma tadda akan namangihu tuna porsea. Pabalion nasida do akka sibulis marhiti-hiti guarhu dohot makkatahon hatanay baru. Job puton nasida do akka ulok. Jalanang diinom rasun hamatian dang pola mahua nasida. Ape honon nasida ma tutangan na tu akka na marsahit. Gabe malum ma hilalaon na. Ido yanggo sahat ni turpuki. Hita kadongan na pinarhamaul ni debata. Tarsonggok do saluhut ganup halak na adong di portibion. Huju ditangihon berita taringo tu Jesus. Saha tu tikion. Sailongang dope ganup halak. Naong manangihon berita taringo tu pakubasyon ni Jesus di portibion. Songonido namasa ditiki mangulu ibana. Nasohea masahian di pamasa Jesus. Nasohea hian di ula jolma gabe di ula Jesus. Jalan nasohea hian adong jolma namulak mangulu tung marujung nguluna di pabakit Jesus. Jala ibana sadiri naso tinagam hian bui mulak mangulu aladang diatu si jolma taringo tu nahina tahon nai hehe do ibana musesian akka namate. Di pataridahod do haheheon nai tu si Maria Magdalena
Holodo sipata gabe tubuh suku-sukun. Wasama pola ikon tu si Maria Magdalena parjulu sahali jala sugut manugut di pataridahon Jesus hadirionna dung hehe. Ala gudang do halak salah fokus taringok tu haheoni. Karena pernah saya bertanya kepada remaja, tapi jangan dibawa ke hati ya, jangan dibawa ke hati. Saya tanya, menurut kalian kenapa Yesus pertama sekali menunjukkan diri kepada Maria atau kaum perempuan? Jadi takpala huboto na apala sa pesongonia lusna. Jadi ro remajaon ninna tuau sudah pasti tu amang. Mengapa? Kalau sama perempuan dikasih beritanya lebih cepat sampai tersiar. Wah sosongoni. Hai orang namang gosip bukari juna. Kalau laki-laki ya kerja aja terus. Kalau mereka kan kumpul-kumpul nanti, Eda, lu tahu nggak? Yesus bangun loh. Masa? Pindah lagi ke tempat yang lain kan? Tapi itu selingan itu ya. Jangan dibawa ke hati nang. Nggak semua perempuan menggosip, nggak semua. Kaum laki-laki juga ada menggosip, cuma tempatnya sedikit lebih terhormat. Di kedai gitu, cuma nggak menyebar kepada yang lain. Esensinya sama-sama menggosip kok. Walaupun sebenarnya di negara-negara yang maju, ya informasi-informasi seperti itu hampir tidak ada. Bukan hanya laki-laki dan perempuan, tapi bagaimanapun sebenarnya orang yang suka terhadap info-info seperti itu sebenarnya imbas dari tidak adanya kegiatan. Kalau padat kegiatan kan kita kan tidak ada waktu untuk membahas-bahas orang lain, apalagi keburukannya. Alai dang neng tusi, lapatan neng hudokon, unang salah fokus hita taringo tu si Maria Magdalenaun. Apalagi hita hamu inang horong paropuan dot aka ibotonami. Asa buah nalaho dohonon na. Ala gudang dua keperjamita terlalu fokus madok tu pitu sibulis nahya songgok tutor dinai. Dia boleh memiliki kekurangan, tapi bukan kekurangannya itu menjadi senter pokok pembahasan kita. Justru kalau kita lihat nanti kita gali apa yang terjadi pada Maria Magdalena, kita menemukan hal yang luar biasa. Misalnya, naparjulu, hudok matuhita. Nakpe hea disonggopi sibolis si Maria Magdalena alai taida ma amanginang si Maria Magdalena do naparpudi sahali manadikon Jesus di hau pinaur silang. Jalan apa dua hon si Maria Magdalena do halak naparjolo borhak tutanomani sian horong ni paropuad do. Jalan apa tolu hommuse dang olo ibana morot sian tanomani saliling sopa jupang doho Jesus. Alani molotai damang sian hatai memang galedo ibana. Dia memang bukan orang yang pintar. Alai sian carani ibana mangyuton Jesus dohot mai-mai mahon Jesus. Apa kita masih bisa menjudge dia sebagai orang yang paling lemah imannya? Gariada ala ni belgani rohana, ala ni sihol ni rohani ibana, ala lungun ni rohani ibana do dang olo ibana morot sian tanomani.
HP halak na asing nama dok hami dosisian di Jesus marhua do nasida modom marni pidope da taida do molo disian caritai di dok da di boto hamu ngahehe Jesus adong dope halak na baru mabuka guberna bayak koma wai ninna HP nasida ngasaksi mata jala halaki mengklaim diri kami murid Yesus. Kami yang paling dekat. Imana parjulu. Napa duahon. Sian hatai taidama. Naing di har-hari Yesus saluhut aka tembok-tembok pemisah. Ala somaldo di bain halak Yahudi. Dang apalah diperhitungkan paropuan di bagasan parpunguan. Bahkan sering sekali kebiasaan orang-orang Yahudi pada waktu itu memperkosa hak-hak perempuan, mengesampingkan hak berbicara dan berpendapat. Bahkan yang paling luar biasa, orang Yahudi tidak memperkenankan perempuan menjadi penginjil, apalagi menjadi imam. Roma Yesus dipakai masih Maria Magdalena. Laho madok aha ikon hodo parjolo gabi sitidangi tu portibion nakin nama dok holan bawa do paropuan dang do be anggo Jesus di har-hari doi sarupa dusdi dang adong bawa do burua maka perempuan jangan lagi mengecilkan harga dirinya. Saya terus bilang itu sama kaum perempuan, kalau memang kamu berpendidikan panggilanmu untuk bekerja lanjutkan Amanginang. Dari penciptaan pun tidak ada dikatakan bahwa perempuan menolong laki-laki, enggak ada. Tapi perempuan dipakai menolong laki-laki untuk tugas yang diberikan Allah. Rat marungla ulau donasida duaca. Siapa yang paling sering menghalang-halangi kaum perempuan untuk bekerja? Laki-laki. Gak usahlah. Padahal dia ada potensinya. Gak usahlah, padahal dia mampu. Jangan-jangan perempuan ini lebih pintar daripada laki-laki ini. Tapi dihalang-halangi. Gak saatnya lagi kita membeda-bedakan hanya laki-laki bisa jadi pendeta. Sudah banyak perempuan jadi pendeta. Gak saatnya lagi bisa perempuan menjadi pemimpin. Ini masih kaum laki-laki. Gak saatnya lagi seperti itu. Presiden juga sudah bisa menjadi dari kaum perempuan. Ido naing dohonon ni marhite turpukon naing di har-hari Kristus akka horong-horong manang narumang nabinahin ni akka jolmai ido ubain hola di bege si Maria jala pajupang ibana rap doho Jesus borhat ibana pajupang doho dua halak dongan nai ala idak porsea disomma maulna dak porsea nasida Gariada borhak nasida pajupang doot parpunguani sisian ni Jesus na 10 sadai dak porsea nasida di hatani si Maria Magdalenai alaniaha mulak masongon faktor nakiningan na parjulu ala paropuan ibana. Banyak orang seperti itu. Itu sebabnya saya pinjam istilah dari Robert Cargill, asisten profesor di Universitas Teologi Loa. Dia berkata demikian, Maria Magdalena ini adalah korban dari patriarki. Banyak sekali sebenarnya perempuan yang memiliki potensi di dalam Alkitab, tetapi jarang orang menggali itu. Seolah-olah perempuan dikesampingkan. Padahal Maria Magdalena posisinya setara dengan 11 murid ini. Bahkan dia 30 tahun kemudian masih ikut mewartakan Injil. Walaupun itu tidak dimuat. Tetapi pakar teologi menggali itu. Berarti perempuan pun ikut menjadi penginjil. Bukan setelah datang Bible Pro, bukan setelah datang Diakones. Ternyata ketika mulai Yesus bangkit dari antara orang mati, perempuan pun sudah ikut menjadi penginjil. Alania Muhammad bilang bahkan ada yang paling menyakitkan. Puasa.
Ala di boto ibana manang nasida nasa horongi boru-boru si lebat do si Maria Magdalena on. Di boto nasida setabiata boru-boru naso hasea do latar belakang ni si Maria Magdalena. Dak tamaon pasahaton hata ni debata. Dak tamaon madokon nunga hehe Jesus. Songoni majolmai. Ima hasomalan ni jolma. Hala pugus dang bui madok hata sai neng hatana ala oto dang bui berpendapat hala gali pamatangna sai lias rohaniak kana gugui bahkan akaparjamitai ala di oto gabe di cokali songo dido kan ala posopat di tai gabe lias rohana taringok tunna jinamita honnai dang mungkin ibana bui marjamita tuhami akkanong batuaon hido kan songon hatana satu awi alai hado diulau Jesus. Esona hatak kuna hupasahat. Hatani Jesus do. Tenang saja. Khotbah ini nggak akan melenceng, nggak akan melebar kemana-mana. Saya juga sudah biasa menghadapi dari kalangan terendah sampai tua, belum pernah melecehkan satu kaum pun. Atau bahkan hanya karena body language harus dihakimi. Padahal setelah saya cek nggak pernah ada. Saya kan direkam terus setiap minggu. Tapi apa yang mau saya katakan? Kita bukan mau membahas itu, enggak, itu lupakan. Hati-hati juga dengan perkataan yang selalu mengesampingkan orang-orang terisolir. Jangan karena mereka lemah, jangan karena mereka dang merdia-dia, saya herana sorong behasitongan sian pamangan nasida. Airat terpasu-pasu. Na pugus pe di pasu-pasu do. Namora pe di pasu-pasu do. Rap mertua do sudi. Tetapi dengan cara yang berbeda. Mungkin mereka diberkati dengan kepintaran, ini diberkati dengan kekayaan, ini diberkati dengan kekuatannya, ini diberkati dengan ragam lagi cara Allah. Kita tidak bisa membatasi kehendak Allah. Alai naneng dohonokku sotung di picang Yesus akan aporsiai ala leas tuaka nasosa horong dohot ibana ido mabain Yesus terimas na di ida do latar belakang ni si Maria Magdalena ay tutudo hatamon ho halak nagale ay ho disongkopi si bolis do ho maneng madok hata tuhami dak tutui. Padahal dalam tafsiran para pakar teologi mereka berkata belum tentu itu kerasukan setan. Sedangkan Injil sinoptik Matius, Markus, Lukas, Yohanes, satu Injil mengatakan Yesus menyembuhkan orang yang kerasukan setan. Tetapi di Injil yang lain mengatakan Yesus menyembuhkan orang yang sakit sawan atau sampar. Karena latar belakang Maria Magdalena bisa saja dia sebenarnya obsesi. Orang yang main game juga kalau sudah maniak, dia seperti orang gila. Akan ada tafsiran seperti itu. Belum tentu dia itu memang kerasukan. Bisa saja itu persoalan dari luka batinnya. Maaf kata dia pernah mengalami masa lalu yang luar biasa. Luka batinnya dia seperti orang gila. Kita aja seperti itu. Orang yang luka batin itu emang inang itu belum tentu kerasukan. Jangan kita judge langsung mereka kerasukan. Orang yang luka batin itu memang akan ada luapan emosinya itu seperti orang gila. Dan kita tidak bisa merendahkan itu. Ido ubain di picang Yesus pangalahui. Alamar pangalaho songoni si Maria Magdalena. Gabe songonima reaksi sian aka parhaladui. HP nunga di dok
Jesus tu nasida naing pasahatok kudo ulau tu hamil alai ala songoni parjulu pangalahonai gabe dipicang ma alai mulak dong rohani Yesus di pasah matonai di ayat 15 satu ayat 10 onom rak majo hita majaha amanginang dua ya dapotan haluaun alaina soporsiai imah huasoi buasa barani Yesus mangaleon huasoi tuakana porsiai ala nunga parjolo do di pasah di bata huaso tu Yesus ubaid barani di mamadok nunga di pasah di bata huaso tuau di portibion doho di banua gijang atong borhak mahamu berita hok kamu mahatai tulia tanoon. Maka kepada gereja sekarang diberikan kuasa. Maka kuasa Kristus ini ingin merubah sudut pandang gereja. Kalau tadinya gereja hanya membuka pintunya kepada sebagian orang, kepada orang-orang tertentu, maka Yesus ingin mengajak kita dan mengingatkan, buka pintu gereja kepada semua orang. Jangan hanya kepada orang-orang tertentu, buka pintu gereja kepada semua orang. Jangan kepada orang yang normal, kepada yang difabel, kepada yang tidak mampu melihat, kepada orang tunarungu. Gereja bukan hanya milik mereka yang mampu berjalan. Gereja bukan hanya milik mereka yang mampu melihat, tetapi milik semua orang yang bernapas. Mau lihat mak, mau ulak-ulak dohudok, anggo huriaon diberinya hatinya kepada orang yang difabel. Saya lihat di samping itu adanya jalur untuk orang yang tidak bisa jalan, harus dengan kursi roda. Masalahnya saya tahu banyak yang berkursi roda tapi nggak pernah datang. Fasilitasnya sudah diberikan. Ayo kita ajak. Kuasa sudah diberikan kepada kita. Ada gerakan baru, ada kekuatan yang baru. Dia mai, adong maun kuasa lau pamalupon, adong kuasa lau memulihkan, ada kuasa mengampuni, ada karunia mengajar, ada karunia untuk membangkitkan orang mati. Tapi hati-hati ya manginang ya. Jangan sembarangan memahami perkataan membangkitkan orang mati. Dalam Alkitab, orang yang tidak percaya dan menghujat Roh Kudus itu sudah dianggap orang mati. Jadi bukan harus mati dagingnya. Orang berjalan kalau dia tidak percaya kepada Yesus bahkan menghujat Roh Kudus, rohnya sudah mati. Dia hanya seperti mayat berjalan. Alani imolo didok mengampuni, memaafkan, berbesar hati, memulihkan. Dibungkuslah ini di dalam satu tema, membuat orang menjadi bertobat. Ima ulota. Di pasaha doson nari huasoi tuhamu asa mabain naso porsiai gawe porsea. Na jugul marroha gabe dilehon rohana porsia tu debata. Alai di bagasan guarni Tuhani hupai ngok mahita molo dilehon huasoi tu hita sonari. Jangan gunakan kuasa itu untuk mencari sensasi. Sekarang ini banyak sekali orang menunjukkan mujizat-mujizat yang terlalu dipaksakan, yang tidak bisa berjalan menjadi berjalan dalam jangka 1 detik, yang tidak bisa melihat jadi melihat dalam jangka 1 detik. Seolah-olah para medis tidak dipentingkan lagi, seolah-olah para guru tidak dipentingkan lagi. Ingat, Yesus tidak pernah menggunakan kuasa untuk mencari sensasi, tapi Yesus memakai kuasa dan mujizat untuk membuat orang percaya kepada Allah di dalam Yesus. Itu sebabnya kalau ada orang membuat mujizat, saya percaya dia mampu melakukan itu. Tapi tunggu dulu, itu orang yang mengikut itu mengikut dirimu atau mengikut Yesus? Sekarang orang banyak bukan merindukan Yesus tetapi merindukan pengkhotbahnya.
Pengkhotbah memberitakan Injil bukan supaya jemaatnya dan orang-orang yang mendengar khotbahnya rindu kepadanya, tetapi orang yang mendengar khotbahnya rindu kepada Yesus. Itu sebabnya tidak perlu membangga-banggakan saya, karena saya tidak seperti lebih yang di pikiran Amang sama Inang. Tapi jangan juga memburuk-burukkan saya. Saya juga tidak seburuk yang di pikiran orang-orang yang berpikir buruk kepada saya. Alani pengampunan itu narikot. Mulai kita keluar nanti dari gereja ini, bawalah hati pengampunan itu. Jangan lagi ada persoalan. Memang luar biasa kata-kata itu saya dengar. Ini menjadi poin terakhir. Nasi sudah menjadi bubur katanya. Itu bagus perkataan itu. Tapi di luar itu, di gereja jangan pakai itu. Kalau nasi sudah menjadi bubur, seolah-olah pengampunan tidak ada lagi. Karena bubur pun kalau ditambah sup, dikasih ayam, tambah telur, enak kan? Tambah juga kan? Dibeli lagi besok. Jadi jangan cepat-cepat memponis nasi sudah menjadi bubur. Nanti kita kalau sudah tua, kita mencari bubur. Itulah pengampunan. Gereja tidak boleh menutup dirinya kepada pengampunan. Kebangkitan Yesus membawa kuasa baru, yang berdosa dilayakkan di hadapan Allah. Amin. Mauliate maali Tuhan, di hahehemu sian akka namatei do di pamonang ho hami saluhutna. Atong mauliate madiho patardo huasomi di patudu hokko do itu hami salutna akana porsea akana mardusaun. Jalanunga di jauh jala dipilit ho hami gabe partohap di harajaun musugut. Aliamang huida hami gudang dope akka dongan nami naso tarju dohot rap dohot hami bongo tu harajaunmu. Songon na pinasahatmu tona tu akka sisiami dohot tu akka horong paropuan nang akka bawa. Songoni mamusay di pasat ho tona tu hami lahu majamitahon hatami tuliak tanoon. Asa ganup halak na porsea mangalehon dirina dididi. Asa dapotan haluaon unang hona uhum musugut. Atong gabi haguguun nay baruma hahehemon di hami salutna. Akan namarsugun ni roha say mardame ma. Akan natarimas say mobom marimas na siday. Asa bulus hami mangula-ulon nami di bagasan padjowoni. Atong pargugoy hami nagalion ali Tuhan. Say pataw mahami mangulahon lomo ni roham. Asa tarjo saluhutna akan nasoporsyay di bagasan dame. Unang hututup hami bahal ni huryaon. Tu akka pardosa na makasiholi haluoni. Alay huukap hami manoktong ganuk tiki. Asa manang sadi hari di pauba kaparjahati rohana. Radi hami salhuna majakon nasida di tonga-tonga ni huryami. Lehon gogo tu akka namar sahit. Lehon hama malum di nasida. Terlumubi di amanami. Pesi majutak na tongon sadaryon madalani operasi. Alanunga piga-piga liling di bagasan parsahiton nasida. Ali Tuhan marpamuati maroham. Sayho manat patauhon akka paramidis. Asa diula hobartu lomo ni roham. Si holdo pe rohanami mangida hamamalum ni amanami. Alay saguru di tanganmu ma saluhut na ngulu namion dohok sakap mu ma natulus di tonga-tonga nami. Tangyak konon nami do aka yanakon ni huryam na sorang hima di keluarga ni amanami hapar didi inang burus si barani. Hipas do aka yanakon na pinasahat jalan na pinasupasumi di tonga-tonga rumah tangga na sida. Gabe na toras na uduk tuhoma na sida li Tuhan.
Asa boy na sida mamudai dohot padimun-dimun akayanakon na pinasatmi di tonga-tonga ni rumah tangga na sida. Nang di akka anak dohot buru ni huriam, naneng marsaka pajongjong rumah tangga nai baru. Dongan nami Doni Andreas Ketaren, dohot iboto nami Sara Octaviola buru regar. Salhut sakap pamasu-masuni, asa homa na majadihon salhutna. Nang didongan nami Immanuel Christian Lungban Raja, dohot iboto nami Florentina Burus Turus, nangama nami Samosir dohot inang, naneng marsakap na sida salhutna lituan pajongjong sada rumah tangga nai baru. Say homa gabi batu napir, gabi ujahan na sida pajongjong rumah tanggai. Sapalan naung pinadumum bawa doho paropuan hopar tulomo ni roham Tuhan. Unang paluas marsirang nasida tagan mangulu. Ala ni akahagugon ni sibulison. Paluas masongon na ni dokmi. Ikon hamatean manirang nasida. Asa gonok ma hasation nasida. Songon ho nasatia tu ruas ni huriami atik pemardu sahami. Nang di akar ruas parguru, naung ditiktikon di bagasan sadaryon, inanami buru Samosir dohot dua yanakon nasida, say gabe ruas na burju manasida, na manguloy di hatami, na uduk tu hatami di tonga-tonga ningulu nasida, saliling marpungu jala marsaur hami di bagas joromon. Nang di iboto nami piali Tuhan, na rosyan sikola tinggi Bible Flow, boto nami si Desiana tabunan na marsakap ibana pasidukon skripsina di parsameani atong molo diuduti ibana saluhutna akka tahap demi tahap pasidukon saluhutna parguruan nasida lehon mahatiuron di bagasan roha ng pikiranna asa marbisuk ibana patomu-tomuon salut akka penelitian saha tu napaujukon parsikolaan na anon. Nang diamanami dot inanami pe na tongon saha tutikyon patupahon akka pembangunan do na majalo ka bakti paska say parhitiam mu mahuriaon laho patupahon jala pasahat pasu-pasu tu akka humaliangna tu akka napugus naso mardihadiha dot lan akka na asing nagaliali Tuhan. Nang di ama ina nami salun na kategorial ama huria ama Ebenezer na poso bulung ina hanna dohot ina Jumat nanaing mangulahon pakkubasyon nasida ganuk minggu patau nasida ali Tuhan mangulahon pakkubasyon nasida marhiti edde nasida marhiti pakkuling nasida asa anggiat tarpasu-pasu hami salunna na manangihon edde nasida ima jamita na mangulu di hami saluhutna mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang hami tuadopanmu. Amin. Marende mahita laos tapasahat ma piliata 2A do 2B ima tupak tu ulaon kategorial paropuan HKBP. Marende mahita. Siana mote
nyakon ma piliata tu di bata. Ali di bata ama nami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na maulitus. Hupasahat hami masian na nilihon mi tu hami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabe uap naucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilihan non. Pati bulhon hara jaunmu dito ngatongani huriam. Dohot di portibion. Buhay maruhana may marhiti hite toddim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami jala para siroha. Mauliate marohanami jala pujion nami ho. Alanong di tubuh hoko hami padua halihon sian godang ni asin ni roham. Tu pakirimon na mangulu marhiti-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nungagabe si palua jala si pangulu anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami si ihutonon nami. Namarlas ni roha dohami nuaing marningot haheon nai. Nunga talu si bolis, talu hamatean, talu banuatoru. Dang mabiar behami mida hamatean dohot sorobna ay nunga monang Tuhan nami. Ulu balang nagugui. Ibana do manugihon hami sian hamatean tu haheheon sugut. Alani i ubahen hupangido hami. Say asi maroham. Patugu mahaporsyaon nami maniok barita nauli i. Asaw nanggang gurohan nami nahubulus hami hamatean ni. Say sungguli marohanami dohot rohani dongan nami. Asarap hehe hami sian parrohaon na buruki. Asa tarulah ho kami parangi nai baru. Say pasu-pasu mahuriam dohot parbarita nauli na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami. Asalam tarsunggul akan napidim roha jala hehe siaddu sa nabi. Say pos marohanami makaporsyay naung mardame jala mardomu hami tuho ala ni pardingganan na pinatupan ni anakmu. Say pasabam jala pamalum marohanami. To pamarohanayas doho to dinamarsi hoho di bagasak kami. Asa tarhajong jogngok kami nong pitor hami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Say sungguli mapakirimon na mangulo di hami. Asa tarapul rohanami marningot akadusa nami nong jumulo ni alapmu. Jala asa tarapul rohanami manaon sitaonon di hasianganon. Say apuli maakka namatean, nadangol, napugus, nasomarina, akka na mabalu dohot akka na malungun tuban wagidjang. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di banwagidjang. Say pinarbadia magwarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomoni roham di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panisan nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugiho tu pangucunan.
palua mahami sian pangago. Borhat mahamu, bari tau kamu mahatai, jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaurhon madamena tu todim. Amin. Horas madihita manginang. Selamat Paskah. Tuhan memberkati.